Demir têne birê, cihê têne birê, herî kes ev qeçê hey. Heçêt aqlê wa jê birî kirin bixwe. Û difiroşên û kirin û firodnê pê dikin ave. Cidîdin û yê müstemel jî kirin. Yê müstemel qedirtirin ji yê cidîd. Nizal vêrê tizbît û sana hekî evê dikevin çêtir dikirin. Yê nî dibêjin bêesil in. Ave nîne êk pizarekê êk nakirî tê. Nakirin. Evê dikevin çêtir dikirin. To hindek 500 hezaran hindek sedan hindek pizarekê ne. Erê wala. Yê giran ew korebin sandelosin ew giran in. Çîkîn evê tosa evê dîtir qereman in evê dî polisterin û nizanim nalyon in û ew terzan in. Bes mijîl kirine wala tiştek jê çi nabî. Xisaretî hinde ca difiroşin. Erê wala. Êk careke tişta heciya kirin bes xisaret bin. Em mirovî şilatî çêtirin merdtirin. Xwedî çend mij heciya kiriye ez ê xisaret bû. Erê wala bazara we min heram kir. Dirava dikin gelek. Hecî li ber me reş kir. Hindî hoşa hecî hatiye bidim çin dirava dikey. Mirov dê bawer ket ba ew heca çûyîn bê û derkevî dirav nawisa. Vêca ama herêk wekî xwe herî çet qebrê xwe da. Andek fayde dikin, hindek jî xwe mijîl dikin, hemî şiklên mirova têne vêrê. Wekî Babil Topê ev e jî Babil Topê mîsil wextê diçûne wêrê. Pêlavê ten, saetê ten, kêrkê ten hemî şikla difiroşin. Hindek li vêrê ev ê ca difiroşin xwe tiştê dikare bê. Hindek jî çê dikin tizbiya hal vêrê ew wekî ev î xalisî çê dikin û difiroşin. Ew baş e ew xêrê dibînî. Korebe hey, sandalusê hey, qehremanê hey, turabê hey, polisterê hey. Newê te. Ra pitir merğûbe di vê sîkê de û girantir in jî. Heta 5 milyona jî hey. Heta 3 milyona heye, heta 2 milyona heye, heta milyonekê heye. Li def hindeka qeyran û ma qeyran nîne. Hema dilê bikeftê dê kirî deke xwe bi 2 milyona jî bît. Xwe bi milyonekê jî bî dê kirî. Du sada bî dê kirî, bi sada bî dê kirî. Zewq e zewq. Tu bê ev vêrê xirê ev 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 sûke xirê tu mobaylê destê beşerê xwe dê danabî. Ku xwe pêve mijîl ket Facebookê an tiştek ew sohbet qinê. Xir tizbîne. Ye hey zewqê wî bes li gusîlka te. Şolî bes gusîlkê dê de vê sûkê bes berê xwe de gusîlka. Ye hey zewqê wî bes tizbîne. Ye hey zewqê wî bes saet e. Ew Yê heyê kevin û heyê cidîd û ev alem li tiştê kevin geriyet yani sîka me da tiştê kevin tiştê kevin bara pitir merğûb e jî. Em xir va çayxana ma ve çayxanê me ne em bi xwe lê xwarê xir heval têkin gerê ku dut axivîn behsî tizbiyat kin behsî tiştê kevin dikin ma wisa. Hema ez êk şiwa me ez seke nêm dê nisax bim. Hege ez nême vê sîkê her ro ez dê nisax bim. Tizbî beriya hezar sala hene. Tizbî berê ewel diyane ser erdê tesbîha tizbiya kiriye Sînê. Hadaretekî gelek kevnê ya Sînê. Tizbiyê wan 108 libin. Ca piştî hingî alema İslamî jî dest pê kiriye. Ewropa kêm e. Ewropa te tesbîhê nakin kêm bes Şerq el Awsat xirekê teqrîben şûrê tizbiya dikin tesbîhê dikin. Ca tizbî heye bi hezar dînara ji dolarekî heta 10,000 dolar jî heye. Tizbiye, tizbiye ye plastîk, polister, sandeloz, yisir, yisir sê newî hene, mircan e, kehrebe, kehreb yanî bêjnê de demle, embere dibêjnê de. Girantirîn tizbî kehrebe. Piştî wê qehremana kevin tê, piştî wê sandeloz tê, piştî wê yisir tê, piştî yisirê narcîn tê. Taban ew dimînê ser beşerî. Beşer hekî dewlemend bê, têr bê, wê kehrebê rakê. û hekî şexsekî adî bê, dikarê sandelosê rakê, dikarê qehremanê rakê, dikarê yisrê rakê, dikarê narcînê rakê û wiha keda yanî. Hecim heye heye 33 standard, 33 morik, heye 41 û heye 101. Ev e giratî qiyasatin ca her kes ku dîv. Zewqê xwe çi? Heye heye yê yê hîr radiye, heye gir, heye yê mezin. Yani her yek û qiyasa destê xwe, her yek û gêwla xwe. Bo zewqiye, bo tesbîha ye, 101 bo tesbîha ye, bo zewqiye, bo gêwle. Ev e tiştekî gelek tiştekî gelek lawe ev şola tizbîha. Tizbîne, gustîrkên, ev tişta keleporiye, qeleme, saete, bitêrtirîn Ev şûlanê li Bexda tê çêkirin, şûrkirin û li Mîsil û piştî hingî li Dihokê û Erbîlê. Ev e bi nisbeta Iraqê yanî û beqî û muhafazatî dîtir jî xirek vê şûlê dikin yanî. Xwedê em teyne vêrê em tizbiha dikirîn û difiroşîn. Ave ve gavê min çar çante ten bes sî ka bê ser û ber e nadanim. Ege min çaqokê teynim hemî tiştê teynim bes e nadanim. Eve berî çar heyve min nedane. Çiko sî ka bê ser û ber e ema yet ezil kirîn em nadanin. Eke em em ticarê tizbihayne. Bes çi ye? Hindek jî têne vêrê wextê xwe diborîn. Em bêhna wan nayê tîla dêne vêrê. Hindek jî tên dikirin. Ciheke ji erda neyêne vêrê, pîviyayê di vêrê ve naserifin. Ji Bexda tên, ji Mîsil tên, ji Kergîgê totin, ji hemî erda totin, tizbih çûn. Bes vê govê nîne, xweş naserifin. Rojê tu destekî nafiroşî. Ji mudê çi mesrefa xwe derê? Heqê çatina şûrkê. Ji hema naderêxin. Hinde ji comêro mecbûr in dê derêxin. Sîk geleka zeîf bû. Bazar nîne ke wisa bît sîka mirî ye. Heta berî hîngê ya xweş bû. Berî çar heyva sîka xweş bû. Em çûne Erbîlê, em çûne Silêmaniyê, muxalif xwe li Îranê da. Em çîn firoşîn, kirîn. Tiştê dikevin em dikirîn, yê nî difiroşîn, yê dikevin yê Tirkî tên, Sûriyê tên ben. Bes vê govê hûl hatiye rê nîne çi erda. Em herêkê ji me tiştê diyê mane li ser guhê dî. Xwedî psîko tizbiya û pîremêra hema. Bes me ji pîremêra jî biriye ve hema bara pitir xirc hêle. Hema ve gavê ez xwe êk ji wan me yê zewqê min ser tizbiya. Bes ez heş tizbiya dikim. Min ê min ê kirîn heta milyonekê milyon û nîva. Ew ne merxûbin sîkê de. Ew bara pitir laylon in, kêr nayên. Ew 500 ane, 1000 ane. Heve jî maden e, xir madê wa ji Tirkiyê têt. Me çeraxê heyn li Erbîlê li Mîsil. Em deyne vê çê dikin. Hinde cara bo zewqê xwe gele ca min madeyê kirî û min ê da min hevalê hey li Mîsil. Ma ê çeraxe navî. Ez deme vê çê diket. Ew ê bi rexte ve jî ema destkarî tê de diket. Ev xwe ne çeraxe be şeraxekê zîrektir e. Hayê bi rex te be. Dûkê me çerax nînin. Xwedê hebûn bes şolêwal vêrê bara pitir kêm e. Êdî hey camê hey, polisterê hey, karebê hey, sandalosê hey, qehremanê hey, tirabê hey. Ev jî xir maden e. Maden ew çê dikin. Ew Henefiye tên serket Henefiye ew bûn qesra Saddamî Henefiye wî Vê gavê jî tê ha dikana hinê ve paş taswîr ken. Ê teyn Henefiyê serket Henefiyane dê dişade dem kene tizbî wekî var. Ew jî bi du sadana heta sê sada. Henefî. Ew sada heta sê sada. Kareb jî hey heta 20 wereqa, 30 wereqa, 40 wereqa, 10 wereqa, 15 wereqa, 5 wereqa, 4 wereqa kareb zane. Defterekê hey. Bara pitir ew şolê kare bêt ket hewas. Yê maruf e hewas tizbêt kevin da û kare bê. Ew şarazatirîn beşerê di vê sîkê de hewas. Sîk berê gelek baş bî bes vê ganî sîk piştî korona piçekî zeîf e û wekî dîtir jî cihê me gelek teng e. û cî bo me nehatiye çêkirin yê tizbiya bifiroşin an bikirin ha amê li vêrê ne ser vê şarê ne yani me diviya sîkekî keleporî çêkin ev ev şûlanê gelek şûlekî bi zewqa xweş e. Zengîn vî şûrî dikin, feqîr vî şûrî dikin, yê weset vî şûrî dikin. Şûlekî gelek can e ev e. Ev ev şûla anê hindek bapîrê wa bo wa hiştine. Babê wa bo wa dihêlin û ew jî bo zarîkê xwe dihêlin. Hinek jê zî bi zî tizbiyê xwe nafiroşin, tizbiyê eslî bê û baş bê, sendelos û qehreman û kehreb nafiroşin. Dihêlin û hinek jê difiroşin, mihtacin difiroşin. Û kehreb hindî kevin bibê, hindî sera wê zêdetir dibê. Ew xwe kehreb hinga emrê kehrebê heqîqî berê di avê de emrê wan milyon sal e, 5 milyon sal e. Hinga çerx dibê, spî dibê. Piştî hingî carek dî zer dibê. Hindî zer bibê hindî sera wê zêdetir dibê. Hinek tên bo zewqî lazim e her roj werine vêrê sehkine tizbiya bo zewqî û hinek kirîfirotina wa dikin yanî ev e weke bab rizq e yanî. Taban ev e ev e şexsê şûl bikê va lazim e vî şûrî bizanê. Yê nezanî bê nikarê vî şûrî bikê. Bizanê ev e sendelos e, ev e kehreb e, ev e qehreman e, ev e yusr e, ev e narcîl e, yusr di new'îyan e, mercan e. Çê dibê bes em em nakirin illa şûla ne eslî bê em cem xwe de nadin. Beriya fetrekî yekî tizbiyek anî vêrê dev min gote min kerem ke eve kehrebe. Min gotî de mam eve ne kehrebe. Eve turab kehrebe. Gote min na kehrebe. Min gotî de ne kehrebe. Piştî hingî yani du sêk xubara hatin ji vî sîkê berê xwe dayîn de got fe'len eve ne kehrebe turab kehrebe. Xwedê hemû yê me kêr in, tizbih in, ev tiştan em dikin. Tiştê dî em nakin. Naneyê teyn, gundoyê teyn, tiştê dikevnê teyn. Ji hindek difiroşin, hindek nafiroşin. Ev evê govê min bi xwe tiştê kevnê hey şehiriyê tiştê hîngê dikevin yê dayika min in, hindî têne min. Ne ez difiroşim, min ê danayne mala û bêratina dayika min e. Ez nafiroşim. Tevin pê dikirin. Çanta pê çêdikirin, destbilîn pê çêdikirin, cihal pê çêdikirin, parzîn pê çêdikirin. Ew bîr hatina dayika min in, vê gavê bi milyara bidene min ez nafiroşim. Ew dê li mal bin bîr hatina dayika min in. Ca hindek jî camêra difiroşin, hindek jî bîr hatina dayika dixwe an bavê dixwe nafiroşin. Tu bi milyara bidê ew nafiroşin. Hindek jî difiroşin. Ji her yek û teb'etê xwe ye. Gelekê tê de. Ema eve dikana kalfêrê hin tişt hindê tê ve yê kevin. Gelek yê danan nafirûşin ema bo caniyê danan tu biçî milyara bidê nafirûşin. Bes bo caniyê danan wekî dî nafirûşin. Hindek jî difirûşin. Hindek dikandar difirûşin, hindek jî nafirûşin. Tênj, Tirkî tênj, ji Bexda tênj, Mîsil tê, hemî erda tê. Hindek jî dibend bo malê xwe. Ser gewlê xwe dan. Çi tiştê te vê tê heye. Bawar ke min ji tirabî heye heta sandalos. Bes tiştê ez nekirim ez kehrebê nakirim. Kehrebê ya giran e û dê devî defê têşkên. Neştî yê diyanoske. Bes kehrebê nakirim. Eke wekî tiştê dî hemişka Û destiye bes tiştî evî neşê hûlê bike he. Ew bên jê tê. Wan destê xwe danî û destê xwe jî ema di her hûlê ke he. Wekî dî tu naperxî. Tiştî vî neşê hûlê bike. Eke hûlê bike dê xirab bî. Ev e Henefiye. 300,000. Ew serkêt Henefiye hebûn yê sedan. Ev e ew serkê. Niha wê het pêre 18 ew serkê. Ev e ew. Ev e yê hey şeş wereqa, heft wereqa, du seda, seda dî hecmê wî ye. Giratiyê û hîratiyê ye. Ev e 18 cût. 18 cût û kitêne. Yê tey 20 cût, yê tey sih cût, yê tey yê tîr 101. Her yek si'rek. Hindiyê girtir bî qîmeta wî girantir e.